Isa, ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada. O ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, ena veitokoni vinaka tale ga ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mike Qalobula. E qo de Misi Kakaya. Bula vinaka. Drau bula. Sa qai vaka e levulevu cake tiko ga mo, ouch mama. Io, qori lesu mai na pamuta. A qasi mai Newtown. Ni sa bula, ni bula vinaka. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Io. Na gauna e sa sega tale ni qai waraki kedaru na nona sa cici qo, sa totolo sara ga nikua. Io. Sa ika11 tale ni siga. Right. Ni vula o Okotova. Fiji Day na noa. Fiji Day na noa. Right. Drau raica ni qai dara tu mai qo na siqeleti ni Drua. Io. Taroga tiko o koya vei au, vei nomu siqeleti ni dromodromo? Io. Ni Australia, au vaqo Australia sa mai cava koso, sa laga vei iratou na sere ka dau lagata na sere, matasere levu ni lotu, na Matasiga Choral Group. Io. Sa mai cava na itavi eke. Sa oti vei Australia na World Cup. Io. Au sa tukuna oti vua na, vakacava na nomudrau beti, au rogoca ni drau beti tiko, beti. Digidigi Damuni sa oti. Digidigi Damuni. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu sa oti, au sa tukuna kina vua, e taci, sa oti Australia. Au sa na tokona na timi ni Viti. Io. Baleta sa davo Australia. Na beti qori, io, keirau veibataka tiko qo e dua na ka. Cava, cava? Awa. O yau na noqu nanuma, io, keirau betitaka na qito ga o Viti vata kei Potukali. Io. Au tukuna vei koya, raici Potukali na vakadavori Viti. Io. Tukuna o koya sa buvaya. Io. O Viti ena vakadavori Potukali. Sa dina. Ia qo, io, sa mua tale e dua na vanua na, e sega ni mua na dua na vanua, na ka ga ko tukuna. Awa, awa, au se vakamacala tiko. Io, io, io. Sa tukuna o koya sega. O iko a tukuna Australia na cabe cake, au tukuna sega. Koya kedaru a betitaka. Ia, au se bera tiko ni sarava tale na video. Io. Me qai vakadinadinataka. Dua na video tukuna tiko koya ni ra sa sarava na macawa sa oti, sega cava. Era vakadinadinataka sara lewe ni vanua. Keirau a qai tarogi ira lewe ni vanua. Io. O cei e domi? Io. Ia, au sa qai mai vakadinadinataka qo, au sa na qai mai vakadeitaki koya tale. Io, io. Tua, kemuni sa lusi na beti ya. Io. Tua na sene, vei na 2 na dola? Sa tiko ga qo e 2 na dola. Oi, na gauna sa caka tiko na kena, kena veitalanoa, au sa lusi koya na matai. Sa tiko ga qo e vica? Sa tiko ga qo e 2 na dola. Au sa lusi koya. Sa na viavia vakataki koya ga na marama ko mai Vanua Levu ko a vakaitavi vei na Fiji Six. Io, io. Oti a qai wini. Io, io. Qai wini ya. Qai bi, qai sorova koya dua na dinau levu mai Vanua Levu, nodratou sitoa ni koro. Io, io. Dinau, dinau, dinau sara, baleta kila koya na mai toro na ilavo ni Fiji Six. Io. Me na qai lai saumi kina na dinau ena koro. Gole sara mai koya Vanua Levu. I Suva, sa gole sara na vale ni Fiji Six. A mata, o yau ga o, sa tukuna sara koya na yacana. Io. Au a winitaka beka na Fiji Six, sa lako yani dua na qiri. Io, io. A ratou vakacegu sara na record mai na ka ni vale ni Fiji Six. A ratou raica sara kina na yacana. Io. Sa ratou raica sara ni na ilavo levu ni lavo e winitaka. Io. Sa lai kau sara mai vua na dro na nona prize. Sa biu sara ni vaqo vua. Sign sara. Sa ni sign ga kina ni se bera ni taura nomuni icocovi. Sa sign sara koya. Sa soli sara ni vua na nona icocovi qo dua na $2. A vakaraica koya na $2. A vakaraici koya na marama ko serve-taki koya, sa vaka mai qo o koya. Io. I kemuni. Ko sara ga qo na icocovi ga ko mai kolaka. Io, ko sara ga qo ni winitaka. Io. Sega ni bera ga ko tamaqu levu. A tamani sausaumi levu ina koro. Ko ga i taciqu sa warai na 2,000, sa tiko ga qo dua na 2 na dola. Au sa qai vakadinadinataka i kera, vakadinadinataka lewe ni vanua. Io. Ni o kemuni dua na tamata lasulasu. Na tuakaqu qo, na tuakaqu. Sega, au sa qai, baleta e mositi au kina, baleta ni o cavuta vei koya daru bet na $100. Io. Tukuna o koya vei au. Na kaukauwa ni kena mosi e dra sara na matamu. Io. Sa railailai. Na kaukauwa ni mosi ni nona teri soli qo vua na 2,000, raica na matana e cika sara. Cika sara. Au sa vaqo vei koya, daru bet na 100. Io. Tukuna o koya sa railailai. Io. 2,000, io. Io. Mai na bet sa oti keirau bet vakatolu, matai, dua na 50 na dola. Io, rogoca, o ni a qaqa o kemuni. Io. Kena ikarua, 1,000, au sega niu via vakaitavitaki au. Okay, guileca mada. Ko ni kona, ko ni kona. Guileca mada na beti qori, na beti e se lili tiko ga. Io, io. Na lili ca. Kevaka na qai tiko, na qai soli. Io. Ia na gauna mada ga qo, e se sega tiko vei au na 2,000. Na cava ga o bolea? Na gauna ena tiko kina na qai soli. Au na vakabula mada. Io, bai, vei ira era dau taleitaka na vakarorogo tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Qo e rua na veiwatini. Sa bula tiko, solia rua na veiwatini, rau tu sara mai UK. Io. O Kustino Lewere, bula vinaka, Kustino. Kustino Lewere mai. Au se vakamacala tiko. Kustino Lewere mai Galoa, mai Serua. Io. Na marama na watina o Sera Lewere. Bula, bula, Sera. Mai na Koroubu. Mai na loma ni yasana o Ra. Rau vakaitikotiko sara mai Cornwall, io, mai UK. Kevaka iko na raica na mape. Qo se kerekere. Kevaka iko na raica na mape kei vuravura, o Cornwall e toka ena botona sara i ra na iotioti ni yasana, ena boto i UK. Drau bula vinaka na veiwatini, o Kusitino Lewere, e cakacaka tiko o koya ena data center voleka i Lodoni mai Heathrow. Koya na kena, o koya e kena health and safety manager. Sa vakabula tu yani vei kemudrau na veiwatini. Na vakalevu sara. Kusitino Lewere kei Sera Lewere. Na gauna cava ga drau qai sarava tiko kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi qo. Drau sa bula vinaka. Na vakabula tale tu ga vei rau na veiwatini, o Mek Rabeta. Turaga ni Raviravi mai Beqa. Vata kei marama na itale ga o Mere Bai Rabeta. Marama ni Naqarani, Noco mai Rewa. Dau tukuna ga na turaga ni Raviravi qo mai Beqa. Tukuna o koya, o Raviravi Beqa ga, o Naqarani Noco Rewa. I will die Naqarani Noco Rewa. Ia, na vakabula tale tiko ga dua na list levu tale ga qo. O David, Lisa, Susi, Ulunivanua. O koya na vakarorogo sara tiko, sema sara tiko qo mai Aldergrove, Northern Ireland. Ena keba ni Army Air Corps. O ratou na ilala ni Network Rail mai UK qo. Bula vinaka WO1 Eparama Roko, Inia Matakibau, Taniela Rarawa, Josefa Ratu, WO2 Ratu Emosi Sekicolo. Ka vaka tale kina vei Captain Timothy Koroi, Bose Sila, Luke Tuinabua, Jekope Bale, Nethani Racava, sa vaka kina vei Sovi Tuiwai, Sti Uqe Uqevanua, kei Kemueli Kedrayate, vata kei Major Iliasa Tiko, na veinanumi nei Joeli Tiko. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Na nomu tu mai vei tua? Au tu sara mai na koro. Io. Alright. Au tu mai na koro, dua ga na soli kila, au na qai tukuna na loma ni Dredre Ga Mo Cegu, dua na vakasama. Right. Ni o keda na iTaukei na gauna qo sa dodonu meda na solesolevaki vakavuvale. Ena levu ni veioga lelevu e dau takoso tu ena noda vuvale, vakabibi na mate. Right. Au na qai vakavure vakasama tiko kina ena episode ka, ena segment ka tarava. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka tale tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kena igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Oya na Pacific Energy, we are who you are. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. O yau Miki Qalobula. E qo Dei Misi Kakaya. Namaki keitou tale ena segment ka tarava. Ia sa dina sara na vakavinavinaka levu ena yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete caquru, na Bakers Fresh Breakfast Crackers, kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Qai vacava mai na koro? Au lesu tu mai na koro, nanoa. Au sa tukuna oti vei Taci, au tabu tiko na, au sa vakacegui au toka na gunu yaqona. Me, au vinakata me dua na vula. Sa dina. Au sa hope sara tu qo au. Ni sa na kilai qo sa lai vakadewataki na koro. Io. O Taci sa qaqa me ra sa solesolevaki. Io. Au tabu tiko na yaqona me dua na vula. Io, io. Au sa sisili tiko na nomu sa qai na koro, au sa vakasama tiko. Ena rawata vakacava na dua na vula, baleta na qai qo na koro, na levu na tavale. Io. Qai na koro. Qai na koro tale. Keitou qai yani, sa tekivu na soli qo, na soli ga vakavuvale. Oi. Au dabe tu, sa lose na isevusevu ni vuvale, sa vakacabori sara, sa taki na yaqona. Sa taki, matai ni bilo qai mai vei au, au raica e dua na makubuqu ni takiva mai vei au e dua na bilo, au tukuna vei koya na maku. Au cegu tiko mada. A vakasukara lesu tale ko na bilo. Karua tale ni bilo qai mai, dua noqu karua, vaqo karua. Au se cegu tiko mada na gunu yaqona. Au via baca tiko vakalailai. Au sa donu. Lesu tale. Sa lai qai ya, o ratou na lala gone ga ko ratou taki tiko mai qo. Ratou qai veitukunitaka. Ra qai tou veitukunitaka, ia na loma ni veiqaravi qo. Loma ni vanua ni veiqaravi qo, e tiko kina dua na vugoqu, vaka me noqu tabu sara. Keirau teri me dau veitalanoa mada ga. Ui. Keirau ni dau qai mai o koya na koro, me keirau dau taubale na footpath mai na koro, niu raica ni qai mai, au vakatikitiki sara. Niu dau raica mada ga ni tiko i vale, au na dabe tu ga i tuba ena porch i tuba. Io. Dau dredre sara ni keirau veitalanoa. Kevaka drau veisivi na footpath ya, mo vakatikitiki vaya, ke qai ni tava, iko na butuka ga. Au na butuka na qai ni tava. Bula vinaka tamai Wati. Io, io, io. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi na noa. Mai qo na turaga ni Naivuruvuru. Oi. Verata mai Tailevu. E watina tiko dua na luvequ. Na kaukaua ni vakarokoroko tu qo vei tua. Io. Ko ni rau sa sota vaya, kevaka mada ga e vakasulu vakatoga tiko. Io. Ni sa sota vaya, biuta tale sulu vakatoga. O Tia, sa qai tu vaka. Ratou qai vakatalatalataki koya na gone ko ratou qaravi yaqona. Iko ga na rawati koya. Iko ga na rawata na me. Qai kila qai teri koto mo na vugoqu qo. Dua na bilo levu, e. Qai kauta sara ga mai o koya ko na bilo ka somidi lailai duadua ko tiko na vanua ni veiqaravi. Qori mo tekivu mada ga kina. Sa ka lailai mada ga qai na bilo e veve sara ga mai kina qo na yaqona. Au rai tani tu vaqo, dua noqu rai ni vaqo, au raici koya ni sa. Ia, dou bula vinaka. Dredre tu ga mai o koya, sa solia sara tu ga mai o koya vei au na bilo. Au sa raica na bilo, au sa raici koya, au sa sega ni via kauwaitaka na noqu sega tiko ni gunu yaqona. Au sa raica na liga tabu sa dodo tu mai qo vata kei na vugoqu sa duri tu. Au sa mani obo. Au sa mani obo, au gunu, Au biuta ga vaqo i ca, matai ga ni yalewa raici au me vakamataca sara tu ga mai vei o Tinai Jone. Ko ni bata ni keirau sa veitalanoataka mai vale, ko na lai gunu yaqona. Ko sa raici au ga o Tinai Jone niu sa lave dua na bilo, sa vakamatacudrucudru sara tu ga mai. Kua. Au sa sini via tukuna dua na ka, au sa vaqo vei koya. Au sa dusi na vugoqu ga, raici koya ga ko tu tiko mai na yaqona. Mo qai vaka mai qo Tinai Jone. Io, drau qai lai moce sara tiko vaqo. Ia, e dua na veitabuki vatu ya, veitabuki veivugu ni dredre sara. Drau qai lai moce vata sara iko vaqo. E, na vugoqu ya. Au qai ga mai na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi nikua, au kauwaitaki taciqu qo. Ia, ia, ia. Ni vakaicika na matamu, taciqu. Isa, tua. Au kaya na biu. Qo, ia. Qo ni mataka, o koya sa na biu ji Viti levu tiko me qai Kadavu. Keitou tara vakalailai na mataka lailai qo na sotasota levu ni Fiji Bitter na Malata Sevens. Ia. Sa na gole kina o taciqu. O koya e vakawati tiko i Bulia Ono mai Kadavu. Ia. Qo na tukutuku rawa, tutua, tukutuku rawa. Na imatai ni gauna me qai butuki Kadavu kina o taciqu. Na tacimu qo, na tacimu. O koya tale ga i tutua, e cegu tale tu ga na gunu yaqona. Au raica ni cika na matana, au vaqo vei koya, taci. Matai ga ni taro au tarogi koya kina na yakavi nikua. Na cava o cakava lo tiko, warai ni kila tiko o Tinai Yavu. A tukuna sara o koya vei au. Na cava o cakava lo tiko, tua ka, au vaqo, sa qai, kevaka eda na sega ni dau tukutuku vakadodonu na gusuda. Ia, ia. Ena vakatakila mai na lagalaga ni vale qo era na vosa. Ia, ia. Na cina ko waqa tu qo e rawa ni vosa mai. Ia, ia. Kevaka e sega ni vosa tiko mai na gusumu, ena vosa mai na matamu. E? Ena tukuna mai. Ena tukuna mai. Na ka ca o cakava tiko. Sa qo, se bera mada ga ni o qai Kadavu, sa cika. Na noa o qai mai ke. Ia. E veiqaravi tiko ko na mataka lailai ya. E cika tu se? Set sara tu ga na matana. Set sara tu ga. Ia, o qai kila na matana qo na, me keitou mai vata, sa raica ni sa damudamu tiko na sega ni matana. Ia. Keitou sa suka na noa i vale, au kidacala. Sa ratou yaco yani na lailai. Ia. Ratou gade mai Savusavu, vata kei ratou tu i Suva, ratou gade ni vale, vei ratou na. Sini tonoka o Tinai Yavu na matamu. Tonoka. Kua ni o lai caka ka ca i Kadavu, sa tonoka rogo na matamu. Au sa mani keitou dabe, sa lako tu dua na kena bese, au sa vaqo, kidacala sa vaka e dua tani tu mai na mataqu qo. Ia. Ka sa buawa. Sa tarogi ratou, dou raica mada na mataqu e cava. Vaka sa e cava, ratou vuniwai, me ratou tukuna o koya, au sa tukuna vei ratou i vale, dou raica mada na mataqu e cava, ratou vuniwai. So qai tara na iloilo, so qai raica vaqo vaka me sa vakawai mai dua tani. Sa vaka me Ia, ia. E mosi mai, ia. Sa mani kerei ratou, rogoca, isa, dou kerekere. Au cava beka na kena iwali. Sa qai tukuna mai dua, na dilo. Dilo. Na vu ni mapolo. Right. Ia. Na dilo me na kena drauna. Me lose vata kei na wai. Right. Oti ya mo qai iro kina, mo iro mo veirai kina. Ia. Oti ya sa, e sega kena vu ni dilo. Ia. Vaka ga me ya tukuna sara mai dua. Na dudu. Oi. Na sucu, na sucu, na Ko sara qo rau veitukuna. Na dudu. E sega tale ni dua na ka era dau tukuna na bui ni gone mai na koro, ni cika se dua na ka e leqa na matamu. Ia. E rau veiwekani vinaka na mata qori vata kei na sucu. Ia. Ni tina ni gone. Io. Me loba kina. Ia me loba vakadua na sevuni, oti ya qai sova kina na matamu. Ia, raica, raica, rogoca, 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 rogoca. Me kua ni tauri na sucu. Koya qori au sega ni vinakata. Ia. Ia. Au tukuna vei koya au sega ni vinakata na syringe se puni. Vei cei? Vei tinai Avu. Oi. Au sa vaqo. Iko se bera ni tukuna tiko o cei a qai offer-taka mai na sucuna. Io. O cei vei iratou? O cei vei iratou, o ratou na kena vore mama kele. Sa qai vaqo vei iratou, mami. Kerekere mai. Sa kacivi sara o tinai Avu. Io, mami, ma, mai. Latilati. Au sa davu sara ga i ra. Latilati. Dumu na latilati. Dumu na latilati me dede. Au sa qai mani lako mai, sa qai kerekere vei koya me caka mata, au sa tukuna vei koya. Au sega ni vinakata na vaqitoqito. Au sega ni vinakata tale na dredre. Ia. Se na veitauri o ratou mai muri. Au kerekere sara ga, au vinakata na bula. Mo solia sara ga na wai ni sucumu qori ena yalomu dina. Ia. Me rawa ni vinaka kina na mataqu. Baleta kevaka o na cudru se o vaqitoqito, au na mai vakila o yau na kena dredre. Ia, ia. Au sa qai tarogi koya na taro. E donu tiko vei iko na noqu gade qo i Kadavu? Ia. Baleta ni sa tekivu mo sa cavu i kalawa na noqu ilakolako kei na noqu vinakata na toso. Ia. Sa qai levu na ka e. E vosa minimini tiko qo. Koya sara ga qori au taroga. Au raica, au vakavinavinaka, au vakavinavinaka mada ga vei au. Ni sa gade nomu koro. Ni sa gade nomu koro. Au sa na kauta tale ga kina na matamu. Io, io. Au sa na kauta tu ga au. Ni ra qai rai ga mai, raici au. Io. Sa au, tinai au sa lako tu. Io, io, vakacava ni sa caka na, ni sa yaco na operation bibi qo. Sa lako mai o koya, sa tukuna o koya, sa dreta mai o koya na sepuni, sa vaqo. Tinai au. Oi, au sega ni vinakata na sepuni. A vaqo ratou na syringe. Oi, au sega ni gunu yani macake. Au vinakata me matana mo rai sara tu vaqo mo raica na matana ni dodo mai. Baleta qo na tala qo na mataqu ni na davo tu mo raica sara ga. Sa dodo mai qo ki tava na cala, kila ni levu na matana, e. E tu vaqo ni sa tu ko na matana dina. Qai tu tale tu na kena. Ko na bosoga, e? Ko na qu vala cala mo qo, au dau tere na gusuqu vaka mo dau rai ga qo tu. Io. Tavana mai au, tovolea vaqo, tovolea vaqo, vaqo, toso e sobu mai. Ma Mani cake na mataqu, au vakila sara kena vinaka. Io. Sega. Au sa qai raica ko ni sa qai ca cake. Io, sa qai dabedabe sara vakalevu. Io. O iko cash tiko se ca? Sega, i Teci, au sa raica ko vaka e vuci. Io. Sa damudamu, sa vuci. Io. Baleta na ka ya me loba vana na, ko me lobaka na wai ni sucuna. Io. Vana dua na sevuni, na sevuni me qai biu i matamu. Ko sara ga vakavuna na leqa qori ni o sa vinakata sara ga mai vakadodonu. Nikua me yacova na mata ni sucu me sa vakadodonu. O koya talanoataka vei keirau na mataqali e kila tu, na gauna sa cakava tiko yani kina vaqo tini au na mata ni sucu ni matana. O koya qai mata cake mai. Qai rau vicalai se vata na matana, qai lauta na gusuna. Lauta na gusuna me wele. O vaqo, lauta na gusuna me wele. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka na draiva, na lori, iko draivataka tiko qori. E rau veiwekani vinaka kei Pacific Energy, we are who you are. Ni qai namaka tiko eso tale na noda italanoa lasa, ni se bera ni cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edai. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Vei kemuni sa qai dola walesi mai, vei kemuni sa qai sema mai qo na live ena Facebook page ni Viti FM. Bau kina vei kemuni na marama tina, so ra marautaka tu na nona vakacagicagi. Right. Ni kena vakananumi tu na ika 53 ni Fiji, noda tu vata i keda. Io. Ena Fiji Day na siga nanoa. Ia, marautaki tale tu ga na toso tiko ni matimi ni Viti. Right. Ki nona cabe tiko ena quarter final kei na matimi ni Igiladi. Levu sara tiko na kena veitalanoa vakaraitaka tiko o Simon Raiwalui ni dua na vavarau vinaka. Io. Ena cakava mai na matimi ni Igiladi ena sota qo vata kei na matatimi ni Viti. Au raica tiko ni o vakoto mai vei au dua na fika. Io. Pool stage 306,000 na. Qori na ilavo, ilavo me ra na. Keda kila na sotasota ni rakavi ena noda vanua, sevens, e 15. Ni dua e lusi ena pool stage, e sega ni vakailavo. Right. Se na cava na vuna era namaka tu kina na qito ira na luveda, baleta sa ivurevure tu ni lavo. Io. Ena gauna qo. Ia, na sotasota ni vuravura vakayacori tu na gauna qo mai Varise, se na mani sotasota ni vuravura mai vei ga, ni dua mada ga na timi e laki vakaitavi, ke lusi mada ga na pool stage, o koya vakailavo. Na kena vakamatalai tu qo vei turaga na tuakaqu. Au raica tu qo na pool stage, e? Io, io, io. Era veitimi era vakaitavi na pool stage, era na rawata kina e 306,000, 306,000. O Viti na gauna qo koya sa cabe cake ki na vatavata ni quarter final. Right. Kena ibalebale, o ratou na noda timi ni Viti, o ratou sa rawata e $734,000. Sa dina. Kevaka ena mani gole cake sara ki na semi final na timi ni Viti, ena sa na rawata mai na ilavo levu, 1.47 million. Sa dina. Kevaka ena mani laki fainala sara na timi ni Viti, kevaka mada ga e druka ena fainala, ena nona e 3.1 million. Right. Kevaka ena qaqa na timi ni Fiji Water Flying Fijians ena fainala levu ni World Cup mai Varanise, kila e vica na ilavo ratou na kauta lesu mai? Guess mada, guess mada. E vica? $5.9 million. Ena rawata. Vakadua. Au na vakadeitaki keda tale. Io. Na yabaki qo, na 5.9 na kau mai. Na Tiseba ni yabaki qo, na Webb Ellis Trophy na gade tu na noda vanua ni da na mai marautaka tu kina. Mana e dina. Ia. Ia na timi ni Igiladi, o koya na via sauma tiko o koya na nona druka ya, e? Io. Ia, o koya na nona via sauma o koya na nona druka mai Twickenham, me na bokoci kina na qaqa ya. Baleta na gauna qo, levu sara ga era predict-taka tu e vuravura. Qo ena vakadodoki Igiladi tale na timi ni Viti. Right. Ena nodrau na sota ena World Cup. O rau na sota tiko beka na mataka ni Moniti. 3 na kaloko na mataka ni Moniti mai qo. Io. Na ika16 ni siga ni vula o Okotova. Qai namaka toka ya, 3 na kaloko na mataka lailai. Ka16 ni Okotova. Sa rau na quarter final kina, na ikatolu ni quarter final ni Rugby World Cup. Right. Fiji Water Flying Fijians vata kei na timi ni Igiladi. Io. Nanuma ni timi ni Igiladi. Au tu mai na koro na noa. Io. Se bera ni lai tekivu na soli, au sa keitou vakasigalevu oti ga keitou lai dadavo sara tu vua na dua na vale ni dua noqu momo. Mike Randua. Koro sara. I like your job. I like your job. Au se qai oti sara ga mai na vakasigalevu mai vale vakoro, meu siri sobu mai vua na mata ni valenilotu Wesele, meu via mai vakacagicagi toka kea. Au kidacala na dua na vugoqu qo mai na koro sa kacivi au tu me dua na vale lala. Mike Randua. Au rai ga ni vaqo, ko vagami qo, ko vana katuba levu. I like it your job. Me sikila tiko mai na tavako. O noqu momo sara ga. Oi, oi, oi. Au qai qai ni loma ni vale sa dabe sara. Sa, io, keirau mada, keirau veikilai vinaka tiko ni keirau veivugoni. A lululu sara ko vei au, bula vinaka na vugoqu. Au na vakadeitaka tale ga vei iko na yacaqu o Kalivati Waikete. Au warai tu ni cakacaka. Au vaka sara qo vei koya, momo. Na cava mada iko dau tukuna tiko kina na yacamu? Oti a qai tukuna vaqo, au warai tu ni cakacaka. Tukuna o koya, mo qai cakacakataki iko kina. Io, io. Au na cakacakataki iko, au sa vakananumi iko rawa tiko. Na kequ tavako baleta au sa vakarau lewe gunu yaqona, baleta e warai tiko vei au na ilavo. Io, io. Ia, qai talanoataka o koya dua na italanoa ni gunu yaqona mai na koro. Kila na noda veikoro. Era dau tu kina so na gone na lawaki sa vavakuca sara. Tiko vinaka, tiko vinaka, tiko vinaka. Qo e rua na veitavaleni mai na koro. O rau na veitavaleni qo, na kena duidui, dua vei rau e cauravou, dua e vakawati tiko. Io. Ia na lawaki ca, ni lawaki ca, ni veivavaku sara ga, qai na veisipolitaki tu vei rau. Rau qai gunu yaqona dua na bogi, rau taurua ga. Sa dina. A rau gunu yaqona, rau gunu yaqona, io, rau gunu yaqona tiko na vale ni ko dua vei rau ko vakawati. Sa rau gunu yaqona, gunu yaqona, sa lai bogi levu na vanua, sa via rauta na oti na 3 na mataka lailai. Qai losea tale o tavalena ko vakawati dua na lima na taga. Sa dina. Losea, qai vaka me sinai sara tu ga na tanoa. Sa raica o tavalena ko sini vakawati, kila ko keirau na oti vaqo, keirau mataka caca eke. Sa, meu sa na bulia rawa dua noqu ilawaki, sa vaqo ko sara ko i tavale. Au kerekere tiko, io. E vacei? Au sa takila qo vakadua, au sa tatau tiko, kana ko sa. O rau tiko ga? Io. Tavale, mo sa tatau, o cei qai gunu vakawati na yaqona qo? Sa sini rawa ni yaco qo, sa na maumau na ilavo, ni sa na lose tu qo, ke o sa na qai qo, sa na sini rawa, sa na sova laivi. Sa duru na vakawati vaka qai qai. Sa qai. Baleta au leqataka tiko ni warai ni dua e tiko mai vale, warai tiko na kequ vakayakavi. Kanaka sara o tavalena ko vakawati. Kua ni leqa. E tiko vaka na kovata e rua na Sunbell. Qai doro yadua. Kua ni leqataka. Rau soro, ka kece o na solia vei iko, na yaqona ga qo me daru na vakamatara vata. Daru vakamatara, qai daru yadua na Sunbell tiko na kovata. Muria, muria. Rau soro, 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 qo sa vovoleka sara na lai maca. Ia sa rau tavalena ko warai ni vakawati, tavale. Meu sa lai kauta rawa toka ga mai na kequ Sunbell. Me toka rawa e yasaqu. Baleta na dredre tale na qai vaka na kovate. Qai tale vaqo, tukuna ko sa donu. Qai ga qori, o na kovate, o dolava, o raica e kea e tiko kina e rua na Sunbell. Taura ga e dua. Dua e kemu, dua e kequ. Sa donu. Qai yani o koya, lai dolava na kovate, vakarairai loma ni kovate, warai ni raica e dua na Sunbell. Vosa tale mai o koya vei tavalena ya vakawati, loma ni vale. Tavale, e warai ni dua na Sunbell tiko loma ni kovate qo, vakaraica vinaka, vakaqara na matamu. Vakaqara na matamu, o na raica na Sunbell i keri. Vaqaqara, vaqaqara tavalena, tukuna o koya, sega. Io, yasa ni kovate ya, davo tu kina nodratou kuli tagane o tavalena o vakawati. Oi, sa. Davo tu na kuli qo, qai yavana vava sara tu ga i cake. Oi, sa. E katakata tu qori. Ia sara mai o koya, oi, tavale. E warai kena na Sunbell, tukuna o koya, raica e yasa ni kovate, yasa ni kovate tiko kina dua na ka. Tukuna o koya, nomudou kuli ga e davo qo, yavana vava tale tu i cake. E vata dre i cake, tukuna o koya, e rua na Sunbell toka kina qori. Tukuna o koya, io, taura ga e dua vei rau, dua qori, biuta tu ga kina. Vakarau, sa io rau sobu toka na kuli, vata na qo koya vei tavalena mai lewe ni vale. Tavale, io. Na qai lai dola vakacava na Sunbell qo, i dola, tukuna o koya, vanua, vanua ga tiko kina rua na Sunbell ira. Io, io, io. Tatara vakalailai cake, o na raica kina na kena idola. Na veilawakitaki. Sa qai vacava momo, qai rau gunu vana yaqona, yacova sara ni oti. Io. Ko na Sunbell qo na ko tiko vana kuli. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ka vaka tale ga kina na igunugunu ni benisini naba dua, na Pacific Energy, we are who you are. Sa raica toka na kuli ni sa vakatadrecaki tu, ia tale ko vei tale, tavale. Io. Keu sa taura na Sunbell qo, ia qai vei ga na kena idoladola. Io. Tukuna o koya, na vanua ga rau tiko kina na Sunbell ira. Io. Tatara vakalailai cake, o na donuya na kena idola. Arido. Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM. Vaka ni qo koya, ei, koya qo sa mucu tu io, failetaka. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ni bula vinaka na gone, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka Pacific Energy, we are who you are. Na qai Kadavu sa na qai na siga cava, taci? Ni mataka turaga na tuakaqu. Vica na kaloko? Vica na kaloko? Au na sokobogi. Sa dina. Sokobogi na gade yani vei iratou na wekadatou mai Kadavu. Isevu tale ga ni gauna mo butuka kina na yanuyanu qo. Io. Au a dau gadreva tu. Mo bau taleva tu e rua. Tovolea ni, na waqa cava dou vota kina? Na waqa ga. Patipati, patipati. Patipati me sema na masu. Dou, e dua mada na qai Kadavu qo, warai ni kila tiko na waqa cava. Gaudar sipi, gaudar sipi. Au sega ni taura rawa, baleta au se bera vakadua ni vodoka. Io, ratou vakarautaka na ilakolako ya na ka ni Seven Series qo, ratou booktaka na gaudar sipi. Me na veikau vei ira kece na timi kei. Bula vinaka Tailevu, Malakai Yamaivava, kei kemudou kece sara na dau ni veitokoni. Mai na Fiji Bitter na Malata Sevens, na koro, na vanua na caka kina na Sevens qori. Mai na Kemuni tu kina yabaki sa oti? Rara ni koronivuli mai na Malata. Iko na raica e dua na koro voleka toka ga kea o Namuana vata kei na Malata. O na raica, qo vaka ga ni da dau sara qito e Viti Levu, ni da raica na motoka ra dau kelekele mai e yasa ni gaunisala me ra lai sara qito. Io. Ia mai Kadavu, na lori, iko na rai ga ena matasawa e Vunisea. O na raica kina na tuva kea na fiberglass. Ra na qai mai na veiyatu yanuyanu ya mai Kadavu, na moi cake, na moi ra, ra na gole mai, ra na mai sara qito. Io, na koro nei James? Voleka se yawa? Vei yawa toka nomu koro. O, na sini yaca mo. O tou yanuyanu. Iko na sini lai butuki nomu koro. Iko na vaka ga na tukuna na ka e tukuna na Kalou vei Mosese, o na raica tu ga. Io. Ia o na sega ni butuka. Turaga na tuakaqu, dua na siga daru na sasaga i ka. Ni o sa vodo ga vua na waqa, vaqara sara dua na gone lewe ni Kadavu, dua na bulou ni Kadavu, drau dabe va na deke i cake. E cava na Titanic? Drau dabe va na deke i cake, mo drau qai raica ni sa cila na vula. Me sa voleka sara tu ga ni tara na dela ni wai. Mo drau qai talanoa toka, mo qai drau kidacala sa votu Kadavu. Votu Kadavu se votu mai Naqiri. Ni drau sa dabe toka, qai dua toka nomudrau live video. A na vaga me qo tini avu, oti, oti, kua tale ni qai raica na matamu na qele vaviti levu. Na qai lesu tale mai, a karua ni matamu sa damudamu tale. Io, sa au kerekere, koya mataqali vaqo me kua, iko vaka vavuni tu noqu mavoa. Ia, mai na veitalanoa ga ni Rugby World Cup ena gauna qo. Io. Kevaka, na gauna qo, o Viti duadua ga na matatimi e matataka tiko na tier 2. Tier 2. Kena vo taucoko era tier 1, e? Era tier 1. Io, kevaka na mani druka qo Igiladi ena quarter final. Ena druka. Isevu ni timi, isevu ni timi ena wasa Pasifika o Viti me cabe cake kei na semi final, me matai ni timi me ladeva na semi final. Dua tale ga na vakanananu sa tiko na gauna qo na timi ni Viti me sa vakaitavi na Rugby Championship, e? Sa dina. Ko ra dau qito tiko kina o Australia, Australia, New Zealand. South Africa beka vata kei New Zealand. Sa sega o South Africa. Na gauna qo sa nanumi tiko, sa vinakati tiko na caka tiko na veitalanoa o Viti me sa na laki qito ki na sotasota levu. Ia na gauna qo, se tukuni tiko mada ga Simon Raiwalui, keitou se guilecava tiko mada qori. Io. Keitou focus tiko na gauna qo me rawati e dua na ka mai na qito levu ni Rugby World Cup. Sa dina. Ka e levu tale ga ra na gauna qo era kalasitaka tiko na matatimi, rua ga na timi ra rawa ni tara na World Cup qo. Dua Ireland, levu na dau ilova na qito qo, rakavi. Ireland se na matatimi ni South Africa. South Africa sa fainala oti vakatolu, history tu qo, fainala oti na gauna e cabe tani kina o koya me lai fainala, e se bera vakadua ni bau druka. E qaqa kina vakatolu. Ireland. O South Africa. South Africa. South Africa, dua na yabaki 1995, dua na 2007, kei na ikatolu na 2019, ko defending champion tiko qo South Africa. Right. Ia, na matatimi ni Varanise, sa oti qo e 70 na yabaki na kena vakayacori tiko na Rugby World Cup. Io. Se bera vakadua ni bau tara. Sa fainala oti vakatolu. Se bera tara. Ia, e druka vakatolu, se bera vakadua ni bau tara. Na ka levu era namaka tiko yabaki qo. Ia, baleta ni host. Host. Io. Na saga tiko o koya me na laveta. Right. Na bilo levu ni Webb Ellis Trophy. Okay, tou na dewa mada ga na matatimi ni Ireland. O Ireland sa ladeva oti vakavitu na quarter final. Quarter final. Io. Sa vitu oti na gauna nona quarter final. Se bera vakadua ni bau qaqa na quarter final me cabe cake na semi final. Ireland. Ireland. Na timi ga sa qai tara na, sa tara oti, sa lave oti na Webb Ellis Trophy, e na timi ni New Zealand vakatolu, 1987, 2011 kei na 2015. Io. Na matatimi ni England 2003, kei na matatimi ni Australia vakarua. Right. South Africa vakatolu. Kena vo se bera? Kena vo se bera vakadua. Sa dina. Iko sa kila tiko ni o taciqu qo sa dau rairai tiko. Dua na gaunisala e muri tiko qo, vaka au dau rairai vei koya tale tiko. Java. O koya e dau moce ga qo. Io. Ni siga tarava e rawa ni tukuna vei iko na ka e se bera mai. O koya sa vaqo, taciqu, dua na gaunisala iko sa qaiqai tiko kina qo, sa na qaiqai sa. E tiko qori mada na spray. Dua na ilakolako lakova tiko iko taciqu, au rairai vaka de au na qai waraka na vula na bogi mo na meketa. Meketa me sega ni moce ni bogi. O koya na tekivuna sara ga na nona meke mai kina nona vodo qori vana waqa na dela ni deki. Dua na siga keitou Dredre Ga Mo Cegu tiko, ke sa tukuna o koya vei au, taciqu, iko kila, iko ni tuakaqu, iko kila ni tiko vei au dua na isolisoli. Solisoli cava? Au dau raica na veika se bera mai. Sa dina. Ia, meu moce mada. Meu moce mada. Meu moce na bogi nikua, au rawa ni tukuna vei iko na ka se bera mai na siga ka tarava. Meu moce mada, kevaka au na qai yadra. Na nomu rua na udolu, na nomu rua na udolu tu sa tiko. E? O iko qo sega ni o cakacakataki iko tiko. Tutua. Tutua. E rua ga na dola sa tiko qo. Keitou i Tailevu, sega ni tou suka i muri, tutua. A? Kedatou na iTailevu sega ni dau suka i muri. Ia, sa, ia, au Bili Tailevu, bili. Au tukuna tiko vei Bili mada. Qo e tautauvata ga na $50 keirau a bet kina i liu. Ia, ia. Dodonu mo qai mai soli, au qai tukuna vei koya, taciqu. Ia. Ni se bera tiko. Ia. Na gauna sa na tiko kina, o na qai mai soli. A qai mai soli na Dredre Ga Mo Cegu. Na viavia tautauvata na 2000. Ia. Waraka vakamalua. Ia. O iko tale ga o sega ni o dolava vinaka tiko na yalomu mo Na ciqoma na $2, au na vakarau solia. Na gauna keirau sa veitalanoa tu kina, au sa lomaleqa na vanua cava na kauta mai kina noqu 1000 ka na ni bet vei West. Sa ka dua nomu kava barrel. West Australia, au sa vaqo, au sega. Ia, na dela ni sa qaqa kina o Welesi. Sa na qai tukuna mai lewe ni vanua, iko ka bet ga. Au tukuna vaqo, e sega vei au na ilavo ya. A qai tukuna mai vei au o rua na marama, rau tu mai Amerika. Io. Rau sa qai tukuna mai, kevaka sa mani via bet tale o tuakamu. Io. Tukuna, io, lavo cava ga. Io. Keirau na qai sponsor taki iko. E, na noqu vosa doudou tiko na siga ya. Oi, tutua, na gauna qo, na 2000 ni taci, ko e dodonu me solia vei au. Kevaka ia, o ni qaqa, sa tu vua nona M-PAiSA. Sa tu vua nona M-PAiSA. Qo sara ga. Keitou raica tu mataka nikua. Io, na qai solia vei koya. O koya na sega ni rawa ni na sega ni vakamacala na ka kecekece na kerea o tuakana ena solia. Io, e donu tu ga. Au na solia vei iko. Dua mada na dau talanoa. Io, mai. Dua na marama ni Gau. Io, io. O koya qai sara mai Gau. Mai, mai. Qai sara mai Gau, qai mai Suva. Ia na marama ni Gau qo, o koya e saga soti sara tu ni vuli vinaka. Ai, sali, ia. Gole mai o koya vei tacina i Suva. Toka ga o koya i Suva dua na siga vaka me yaco ga mai de qo. Moce na bogi. Kena mataka ni siga tarava qai rai o tacina i Suva. Koya sa sisili vakamataka sa uku, e. A tukuna sara o koya, e, tuakaqu. O gole i vei? Au gole mada ga i Suva. Au lai volia ga mai vica na kula ka tataunaki tu qo mai vei au mai Gau meu volia yani. Sa vaka sara qo tuakana i Suva. Raica, au kerekere. Nomu sa wavoki ga mai vei au qai Mark Street, ko na sitoa ni kai China. Io. Qai volia mai kina e dua na taga lollipop. Baleta o tuakana i Suva, o tacina i Suva, e bisinisi Suva. Oi, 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 oi. Volitaki tavako na loli. Qai volia ga mai dua na pakete lollipop vaqo. Na kena isau qo. Rogoca o tacina mai Gau na lollipop. Sa tekivu me sa cakacaka tiko, meu na cavuta se vola dua na vanua qo na lollipop. Lakolako au na guilecava. Io. Sa qai vuki cavuta toka na marama qo ni Gau. Lollipop, lollipop, lollipop. Qai mai o koya me wawa basi. A lako tu ga mai lollipop, lollipop, loma ni basi. Sobu sara ga na bus stand i Suva. Qai rau sota vata kei na dua na raivana. Rai ga mai o raivana. Ai, raivana. Bula, ko lako mai na siga cava? Au lako mai na noa, na waqa na yakavi na noa. O, ko mai dede. Au na mai via rua ga na macawa. Io, au sa na lesu tale i Gau. Na kaukauwa ni nodrau veimarautaki talanoa qo. Guileca vakadua kina na lollipop. Sa qai sagasaga tale na marama ni Gau qo me recall-taka lesu mai na lollipop. A sega ni rawa. Sa sega ni rawa sara. Taubale o koya volivoli, voli kula oti, siro sara mai Mark Street. Raica sara ko na sitoa ni kai China. Me sa curu i loma, me sa lai voli mai na lollipop. Qai yani o koya sa raica va na vatavata vaqo vei kai China, sa loli wale ga. A tukuna sara o koya, "Boss, I want to buy lolly." Sega ni bera sara mai o koya China, "What kind of lolly you want?" "I want lolly, lolly." "Yes, malama." Raica sa levu na lolly. "What kind of lolly you want?" Sagasaga ga na marama ni Gau qo me recall-taka lesu tale mai na lollipop. Lollipop. Loli ga, loli. Sagasaga na marama ni Gau qo me recall-taka lesu mai na yaca qo na lollipop. Sa sega sara ni qai rawa. "You know the lolly, lolly?" "Yes, malama, I'm telling you. See, a lot of lollies here. Different kind of lollies. What kind of lolly you want? I'll pick it up and give it to you." Sa qai vakasama na marama ni Gau qo. Eu meu na tukuna e dua na ka me viavia balebale vata kei na loli au vinakata tiko qo, me rawa ni na kila o kai China. A qai vaka qo na nona vakamacala na marama ni Gau qo. "You know, boss, the kind of lolly I want to buy is, you know, the round, round, big, big, big ball like this, and one, one big, big timba inside." Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na One round, round, big ball like this, and one cava? And one, one big, big, big timba inside. Turaga kei na marama, sa na cava tale ga eke na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Na vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy. We are who you are.